ilusal septembri päeval helistas ta mulle tööle ja ütles mulle, et emme, tead, ma lähen nüüd õhtult trenni. Andri on käinud vist 7 või 8 trennis, ta hakkas käima trennis 2,5 aastaselt. Ta samamoodi käis, otsis oma asju ja siis leidis selle käsipalli ja praegu tundub, et see on tema asi. Tuleb alati silmad säravad peas, kui on väsinud või on teinekord küsimus, et ei saaks trenni minna, siis ta on alati maru kurb, et nüüd ei saa. Tal lihtsalt väga meeldib. Lapsed nagu lähevad trenni hea meelega, lapsed lähevad võistlustele hea meelega, lapsed on õnnelikud, kui nad seal käivad. Käsipall on ainukene lastetrenn, kus teisi spordialasid nii palju mängitakse. Et siia trennida sul lihtsalt oma lapsed selle pärast tuua, et laste eest nagu hoolitsetakse. Sul ei tehta lastest selliseid Uljana Semjonovaid või mingisuguseid selliseid nagu tippsportlasest, mingisuguseid selliseid naljakaid tüüpe, vaid sulle alguses tehakse lastest nagu lihtsalt toredad inimesed. Mina isegi ei ütleks, et minge proovige käsipalli, vaid kui ma soovitan konkreetselt HC Tallinna klubi, kuna mulle lihtsalt nende filosoofia, nende lähenemine, nii nagu nad lastega tegelevad, see nii jõudsalt meeldib, et mina olen ise ka täielik nende fänn. Nad mängivad jahimeest, nad mängivad mida iganes ja nad naudivad seda. Ja see ongi minu meelest nagu kõige olulisem. Treenerid on jätnud väga usaldusväärse mulje. Ma olen aru saanud, et Risto on väga popp-treener. Mulle meeldib väga see, et laps tuleb koju ja ta vestlustes siis tegelikult kasutab treeneri poolt kaasa antud, et limonaadi ei tohi juua. Vesi on kõige parem jook lapsele. Tänu selle, et ma käisin kaasas ja nägin, et kuivõrd hästi nad tegelikult nende lastega hakkama saavad ja kuivõrd loomulikult nad kõik nende lastega ümber käivad. Mul on kõikidega nagu isiklik kontakt, ma tunnen ja tean neid. Nad on väga sõbralikud, väga armsad, väga vastutulekud, väga hoolitsevad ja väga vastutustundlikud, et usaldan täielikult oma last nende hoolde. On üks kõige mitmekülgsemalt noort arendav treening. Vastupidavus, kiirus, osavus, lisaks juurde veel meeskonna töö, meeskonna vaim, suhtlus, sotsiaalne pool, kõik see. Ja üldiselt, kes käib pallitrennis, saab ka hakkama teistes pallitrennides. Ma ise olen pulli pärast mõelnud, et võiks teha sellise ürituse, kus jalgpallurid ja käsipallurid mängivad koos korvpallis. Ma olen raudkindel, et käsipallurid võidavad. Ja kui korvpallurid ja käsipallurid mängivad koos jalgpalli, siis raudselt võidavad käsipallurid selle jalgpallimängist. Nad on jõle füüsiliselt, see ampluaa on jõle lai. Mõttetegevus on seal oluline, et kogu inimese terviklikkus saab mõnusa koormuse osaliseks. Käsipall on võistkonnaalades Eestis üks vast kõige perspektiivikam ala, kus kunagi võiks kuhugi jõuda. Toome näitedki, et maailma edukamaid käsipalliriigid on Põhjamaad, Taani, Rootsi. See tähendab, et see on see ala, kus meil on võimalik kunagi näha võib-olla ka oma last olümpiamängul.